guayna ta gaymei lau thuan. Reyliangmei khou Ringhpouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e, aniu khang Sunday lau thuan gaymei khou rav kalum dan cham khang ganv gaymei tiilouna bam khang ta. Kaneimei khou atuang pastors, deacons khatni church leader guay ta daihna thuanc ku e, thukmei tuang khung ganv khou zayloumei khang kaganv tiilouna bam khang ta. Asei tuang taanv duan, tatkei nimei tuang duan azuh guay hei reyna ai pa kasuaklou ni e. Sunday lau thuan kalummei taanv duan, tarik 23 August 2020, 6:30 AM. Kalum khang kabaimei khatni zayloumei tei Pou Thiudimpou Guanmei ai rui zaylou puni. Pary raclou nimei Pou Thuanhiamlungc P R Gangmei rui gaychamv tei phungcguanglou puni. Laanc patmei ravsuai, Pou Ramzanpou Panmei, Evangelist and Founder Director, Jehovah Rapha Ministry rui laanc patmei ravsuai tei laalou puni. Hei ta luai pwkhou, nuh gaymei lu, lu Mathiu Lungliu Guanmei rui aniu khang nuh gaymei lu tei phungcguanglou puni. Hei tang dat pwkhou, Bible pamei tei Pou Gaybi Panmei rui Bible tei palou puni. Hei ta luai pwkhou, gaychamv, pary pou, Pou Thuanhiamlungc P R Gangmei rui aniu khang gaychamv tei phungcguanglou puni. Gaychamv tei luai dat pw ganv khou, pastor ravsuai khatni suai samloumei tei Reverend Doctor Guingaupou Guanmei, Pastor, Emmanuel Baptist Church rui laalou puni. Meic guayna huayneymei le kazauhna kalummei tuang taanv duan hei meic guayna la. Lau thuan tuang service tuang taanv duan guay khang ai kalumlou pun the. Tingkauh thangc bammei, aniu Pu ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu, nang ta daihna thuanc ku the. Nang rui nzianloumei paan khou ruina, asei takei nimei tuang taanv duan guay khou, nang rui nang khalou padiu khang nang khou tiigulou pui tuang the. Ntau hei, lun sualou nimei khou ni, nang tuang Bumaengh paan khou ruina, nthanna swanchuina swan pat ngam khang ngam tiilou pu tho, twna nang khou neimei tuang the. Khatni, pary raclou nimei khou ni, Bumaengh paan khou rui hyloumei tuang latkaeng tei hei nthanna sa pat ngam khang, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina tii padiklouna, pary pou khou ni, nang rui nang khalou padiu khang nang khou tiigulou pui tuang the. Khatni, nkinglouna bam guaymei kaguay, kakai kakai thangc ruina nkinglouna bam guaymei kaguay khou ni, nang ruina nkhalou o. Nang mi tuang latkaeng tei hei, nkingloumei kaguay ruina kalaimei panty kasiammei tuang message hei tiswlou padiu khang nang khou tiigulou pui tuang the. Ntau hei takei nimei tuang activities kaguay hei nthuihna gayna titei kalou padiu khang nkhalou pu tho, twna hei guay hei aniu ta lang kai dat punimei, aniu ringh bam kaipouc, program kaipouc, Nazareth Jisu sana nang khou neimei tuang the. Amen. Zauclou kandihlau hei min nzinna bam the. Tailou mak thei min ram puni the. Man ngam ni theina kui guay kabang kathui khou, thow tat ni cha kaipouc khang taanv ta nimei, neihlana guang ni niw kai, adi zang gaymei phay kam sw ni khou kiu. Oh, hallelujah, kau ni, aniu Pu bam khou guangna, niw tuang swan tei la puni. Nang khou naimei gangmei riu tei zay kau thau o. Manmei bumaeng duipui zingmei khou, tanglou nimei rung thak bam tei thay mak khe. Gana riu tei rui rung thakpui bam dinglou tiu. Neihlana guang bi niw kai, adi zang gaymei phay kam sw ni khou kiu. Oh, hallelujah, kau ni aniu pu bam khou guangna, niw tuang suan tei la puni. Aniu rui Bible bam king chamlou khang, Ephesusmei kalang 5, karian 15 khou rui 18. Ephesians chapter 5, verses 15 to 18. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sui o. Mpangmei nunc kumna lungh riu. Ningtingmei nunc kumna lungc o. Kaganv hei gay taanv khang aswtna piu o. Ntaw ganv hei sipui ganv e. Mpang ri tho, Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Zauh mba riu, mi tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lungc o. Swloumei guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Ai rui na nzianmei atuang pastor khatni church leaders nunc guay rui na, aram Emmanuel Baptist Church hei thu Bible based church sw ni de twna lungning gutna Bible study sw kai the. Asei akhang tiilou damei tuang topic rui na Introduction to Ephesians. Ephesusmei nunc khou Paul rui na hymei tuang tadin tuang lam khou hei dinclou khang akhang hei kumna tiilou the. Aniu rui na zazau e thei, Ephesus twna kawmei tuang kaidai hei Rome tuang province khou hei mpeyna nthuk liangmei kage nai liangmei tuang kaidai khat mei the. Mi tuang kaidai khou hei Paul rui na katuang kaneimei tuang missionary tuang chaengkam khou kamei rui na tat guanglou tuang the. Tat guangloumei khou tei phuamling hei duanc thalou the. Mi tangv tei kamei tingkum kanei kathumh daw hei Ephesus khou lungc chamna Ravguangc tuang lat hei dinclou lana discipleship ministry hei taanc lana kamei rui na bamlou khwan e. Kati hei imprison swna bam bammei ganv khou AD 62 ganv khou tei Paul rui na Ephesusmei tuang phuamling khang hymei tuang tadin the. Mi tuang tadin hei Paul rui na hymei hei kalam kathumh, mi kiu thu reyliangmei khou Khrista khou Ravguangc kamei rui na damcloumei tuang baansiam kathuicna phungc guang kaduailoumei tuang lam khou kamei rui na hylou e. Kaneimei khou rui na kandih pinam ruc khou nai ra bammei zat kathuicna ti hei Ravguangc tuang kaikhunc khou hei zay guang kaduailoumei tuang lam khou theology nthukmei tuang lam khou tei Paul rui na salou khwan e. Kathumhmei tuang kalam kamei rui na hyloumei tuang lam rui na maansei kathuicna ti hei kaikhunc akhatna khou zay guang kaduailoumei khou tei aniu lwmloumei nunc guay hei kandih tuang lulung khou lungc dana bammei ganv khou akumhna lungc ni cho twmei tuang lam khou kamei rui na kumna hylou e. Mi tuang tadin hei zazau e thei kalang charuk nai. Mi kalang charuk naina bammei khou hei aniu rui na kanei khang swna lang palou nuh e. Reyliangmei khou rui na chapter 1 khou rui na 3, kalang 1 khou rui na 3 phauh khou hei Ravguangc rui na katuang raeng swna Jisu Khrista ti hei kamei rui na mi tuang kandih khou diu guangloumei paan rui na Ravguangc lana maansei kakhou hei tina madiatlou datmei relationship phungc guanglou datmei tuang lam khou maansei ti hei Jisu Khrista khou thuakloumei, tiiloumei khatni guloumei laatow khang tiiloumei tuang lam khou hylou e. Mi kiu thu zauzian paan khou rui na khatni lwmmei paan khou rui na aniu tei hei gulou the twmei tuang lam khou Paul rui na nthukmei tuang theology hei salou khwan e. Khatni Jisu Khrista khou maansei katana ti hei kamei rui na Ravguangc tuang kaikhunc daihmei khou tei Abraham khou rui na thauna covenant family twna kana bammei, Ravguangc tuang kaikhunc daihmei khou tei meic guayna ta zay guang kaduailoumei tuang lam khou tei hylou khwan e. Khatni chapter 4 khou ruina 6 phau tei zauc de ri thei, phwamling akhatna khou hei maansei zat kathuicna tei hei zay guang kaduailoumei khou tei aniu akumhmei thiak swna lwmloumei akhat sw e thei, Christianmei akhat sw e thei, akumhmei thiak swna lungc pat dat nina twmei tuang lam khou hei pou taw puni, kathay taw puni e. Asei ai ruina salou ni diangmei thu, kalam kanei khou hei ai ruina san thukmeina salou ni e. Paul ruina hymei tuang tadin, Ephesusmei nunc khang hyloumei tuang tadin hei zazau e thei, latkaeng nthukmei tuang latkaeng kamei ruina sinswlou khwan e. Mi kiu thu tabui cho tw tiki, Jisu Khrista khou twmei tuang lat hei mpeyna kamei ruina hylou katupna hylou e, sinswlou e pu tuang tadin khou hei. Mi tw ruina ndauhmei thu, Jisu Khrista khou twmei hei pu tuang lat hei nthukmei lat re twmei hei kamei ruina salou ni diang a, sinsw kaluai dat datna pu tuang tadin khou hei kumna phu taw e. Pu tuang lat hei zazau e thei aniu ruina thay e. Jisu Khrista khou lwmlou makmei nunc nganvna, Jisu Khrista tuang ministry, Jisu Khrista tuang khailiak taanv khou tei thu kaniw hei mpeyna kahaw kachanmei ning chingkhiuloumei tuang nai e. Heikumlana Jisu Khrista ruina lungcloumei tuang thiak khou tei kaniw hei ni lungc ni ding e twna lungc a bammei hei ni nai e. Jisu Khrista khou lwmlou mak sinina thu, example khang, Jisu ruina lungcsimei nunc guay khang ta, swthui lakmei nunc guayna khang ta kamei ruina nkhaloumei, khatni naw swnuhmei nunc guay tei hei kamei ruina tigaylou datmei tuang khou, heikum guay thei katuang latsa tuang thiak khou, katuang taanv thiak khou tei kaniw ruina mpeyna kahaw kachanna kaniw ruina heikum ni ding e twna kaniw hei tana bammei nai. Tiki kaniw hei Ravguangc khou, Jisu Khrista khou lwmlou mak khwan e. Heikumhmei ta thu Bible ruina samei kumna amaanmei de. Nthuk ranvmei thu Jisu Khrista khou lwmloumei ta de. Aniu lwmloumei the twna, Christianmei the, ai, nang hei Christianmei the twna sa lana, Jisu Khrista tei hei aniu lung khou laalou mak ge thei, Jisu Khrista khou lwmlou mak ge thei, mi tei aniu khang amaanmei puni de. Kaneimei khou ruina, Ephesians chapter 5, verse 15 khou ruina 18 phau tei zazau khou, mi tuang passage khou zazau e thei aniu ruina how puni. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sw o. Mpangmei nunc kumna lungh riu, ningtingmei nunc kumna lungc o. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. Ntaw ganv hei sipui ganv e. Mpang ri tho, Ravguangc rui ningmei tei phu tho. 18. Zauh mba riu, mi tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lungc o twna Paul ruina hylou the. Mi ganv khou tei, Paul ganv khou tei ni, mpeyna kaganv hei sipui ganv sw bam ti pi zaeng khou ruina kamei ruina hylou tuang e. Ephesusmei tuang phuamling hei zazau e thei, mpeyna ravchaptatmei phuamling the. Heikum twna meic nunc ruina sa e, Ephesusmei khang hyloumei tuang tadin ni thu, mpeyna Bumaengh padik liangmei tuang tadin the, Paul ruina hyloumei pang khou twna ni sa e. Tabui swna cho tw tiki, Ephesusmei tuang phuamling hei mpeyna Bumaengh padik e. Lwmmei khou hei kaniw hei mpeyna nthuk e. Kum ti pi zaeng khou ruina Paul ruina Ephesusmei tuang phuamling hei thu, kaniw tuang lwmmei hei Ravguangc khou mpeyna nthukna bam bam ti pi zaeng khou ruina, Bumaengh khou hei padikna bam bam ti pi zaeng khou ruina, kamei ruina thuanc kuloumei tuang latsa swna ni kamei ruina salou e. Phuamling baihmei, Galatiamei tuang phuamling tei zazau e thei, mpeyna kamei ruina lat ranvna salou e. O foolish Galatians twna kamei ruina salou e. O mpangmei Galatiansmei nunc twna kamei ruina salou. Kazaeng kathu, lwmloumei the, lwmloumei nunc the twna Galatia khou lungc a bammei nunc guay hei zay mbiangmei tuang latsa khou tei kaniw hei luplouna bam bam khwan e. Kum ti pi zaeng khou ruina Paul ruina ranvna kamei ruina salou e. Corinthianmei tuang church sini zazau de thei, aniu ruina thay e. Corinth tuang church khou hei mpeyna chwncham lungchammei hei maek khe. Mpeyna latlu hei gay the. Thau paloumei hei gay the. Kum tipui zaeng khou ruina, Corinthmei tuang church se thu, Paul ruina mpeyna phutna ni salou e. Nchammei tuang lat hei ni mpeyna salou e. Tiki Ephesusmei tuang phuamling tei thu kamei ruina mpeyna sa thuanna salou e. Aniu tuang phuamling, Zeliangrongmei tuang phuamling nunc guay hei ni, Ephesusmei tuang phuamling tei hei layluina bam khang hei mpeyna nai the. Mi tuang passage hei zazau khou, kumna salou e, nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sui o. Mpangmei nunc kumna lungh riu, ningtingmei nunc kumna lungc o twna Paul ruina sa e. Mpangmei nunc sana bammei kiu takumhmei nunc ta cho? Mpangmei nunc twna Paul ruina salouna bammei hei, Ravguangc lat piu makmei nunc, Bible ti hei thow sw makna lungc a bammei nunc, kakhang na khat, kandih baanv khou tuang ram nungai khou tana khat, lungning gulouna, atau lungc a bammei tuang lulung khang khat kakhanlouna lungc a bammei, zingmei khou, meic thay makmei khou taanv swna bammei nunc, latsi sana bammei nunc, Bible ruina nuh makmei khou lungc a bammei nunc guay tei hei mpangmei nunc twna Bible ruina salou e. Aniu lwmloumei nunc guay tei thu Paul ruina katiuloumei hei, aniu lwmloumei khat sw e thei, mpangmei nunc kumna lungh riu, tiki ningtingmei nunc kumna lungc o twna sa e. Ningtingmei nunc twna Paul ruina sana bammei hei, Ravguangc ruina ningmei hei, atuang panty khou, nang tuang panty khou, Ravguangc ruina ningmei tabui cho twmei tei phu lana, Ravguangc ta thuanc ku lana kaganv kathuicna, khatni Ravguangc khou na khang nganglouna, Bible ruina ningmei khou tei lungmei, saloumei khou tei, heikumna taanv o, heikumna lungc o twna samei khou tei, latpiuna, taanvna, lungcna, ruaina, sana swana bammei nunc guay tei ningtingmei nunc tu the. Ningtingmei nunc hei, atau pu tuang kandih khou, lungc gay chingkhiu khang phumei ta na ram makmei, nzaki guang nimei tuang guangcdic, Ravguangc tuang guangcdic guang nimei khang ta kakhanlouna, atau khou ruina chamdanvna lungmei nunc tei ningtingmei nunc the twna Bible ruina kumna salou the. Paul ruina katiuloumei hei ni, lwmloumei nunc guay tei thu, mpangmei nunc kumna lungh ri tho, tiki ningtingmei nunc kumna lungc o twna salou e. Tabui swm zaeng khou rui salou tu cho twmei ganv khou hei, kaganv hei sipui ganv tipui zaeng khou ruina Paul ruina salou tuang e. Aniu tuang kandih atau lungc a bammei tuang kandih hei ni, Paul ruina lungc a bammei tuang ganv ta khang sw sini, atau ganv hei ni siran khang e twna ning e. Kazaeng kathu, aniu lungc a bammei tuang kandih khou hei katuang system hei nuh mak khe. Alanmei ti hei nchumh e, nchumhmei ti hei alan e, phuanmei ti hei miwmei de, miwmei ti hei phuanmei de twna sana bammei tuang ganv khou aniu lungc a bammei tuang the. Kakhang kakhang kakhat kakhanna lungc bampui ganv the. Kaining kagaymei khang kakhanlou makna, arana khang gaengmei latow e the, luai the twna, karana khang kakhang kakhang kha kakhanna lungc a bammei ganv the. Hei twna ram makmei, atau ganv khou hei, mpeyna alanmei tuang dincna bammei tuang generation hei ni the. Cultic swmei tuang teaching, false teaching, azuh hei ni aniu tuang Christendom khou, aniu Christianmei tuang community khou, mpeyna aniu kaina nunc khou nganvna, lanmei, alanna dincna bammei nunc guay ruina dincna bammei tuang ganv khou the. Aniu lungc a bammei hei kum tipui zaeng khou ruina kaganv aniu lungc a bammei tuang ganv hei mpeyna si e. Kumpui zaeng khou ruina ningting a lungc o, mpang a lungh riu twna Paul ruina ranvna salou tuang the. Kaganv hei gay taanv taanv khang asutna piu o twna ni Paul ruina sa e. Asutna piu o twna sana bammei hei, redeem the time sana bammei hei, aniu kaganv hei sinchuina sin khang nai the. Gay taanv taanv khang akhat aniu kaganv hei sin khang hei nai the. Tabui swm zaeng khou rui cho tw the, Bible ruina katiulou the. Mpang ri tho, Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Zauh mba riu, mi tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lungc o twna Paul ruina ni salou e. Mi tuang text hei, mi tuang verse hei zazau e thei, imperative de. Zauh mba riu twna command tiilou tuang de. Zauh mba riu, tabui swm zaeng khou rui cho tw the, zauh hei si e. Mi tu ruina aniu tuang panty kasiamhlou ngam mak ge. Kasiamh thaulou nimei phaan, tii gay mbu thalou nimei phaan khang tei, zauc ruina aniu tei hei sw kasi puni. Zauc twna ramh khe, puat baihmei aniu khang, akhang nang khang, si nimei tei thay e ta thu, sinlak nina the, zanglak nina the, piulak nina the. Mi hei Bible ruina tanna, command swna salou tuang the, imperative swna salou tuang the. Mi tu ruina luai mak ge, Paul ruina kumna salou e. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lungc o twna sa e. Aniu khou hei lwmloumei akhat the twna bammei thei, Bumaengh akhou nang khou hei padik khang kage nai e. Tabui swmei zaeng khou rui cho twmei thei, Bumaengh padikna aniu Ravguangc ta nchumhna thuan ngam mak ge. Bumaengh padik mak ge thei, nowpu kakhou hei ravchap tan ngam mak ge. Bumaengh padik mak ge thei, aniu nac nunc guayna tei hei nchumhmei tuang zaeng khou zay kulou ngam mak ge. Bumaengh padik mak ge thei, ravsic tuang ngam azu guay tei hei aniu ruina rih ngam mak ge. Kumpui zaeng khou ruina, Bumaengh hei padik o twna Paul ruina tanna, command swna, order swna kamei ruina salou tuang e. Mi hei swrap nimei thau, lwmloumei Christian, ai Christian di the, nang Christianmei di the tw e thei, Bumaengh hei padik tan tan khang hei kage nai. Bumaengh hei padikmei twmei khou hei, it is not one time event. Akhou thu Bumaengh padik the, ai tuang ringc bam lou tawmei nunc tei Bumaengh kaina lungclou the twmei tu ruina luai mak ge. Pu tuang verb hei zazau e thei, Bumaengh padik o twna sana bammei hei, kaganv kathuicna aniu tingmei kathuicna lungc a bammei tuang luan khou hei, lauthuan ni, kalan ni, tingzin hei ni, Bumaengh hei padik tan tana lungc a bam khang hei kage nai e. Kazaeng ki thu, ataw tuang ganv hei sipui ganv e. Mi guay hei Paul ruina Ephesusmei tuang phuamling khou nthuk diang a, kamei ruina nthuk ranvmei tuang theology, Ravguangc tuang lam khou kamei ruina dinclou tuang the. Swloumei kathuicna khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw ni tho. Thuanc ku the. Damcloumei Ravguangc, Ravguayna Ravguangc, Kaipouc gayna Kaipouc, Guangc guayna Guangc, nang ta daihna thuanc ku e. Nang ruina maansei tei hei di kamv khan zialouna, maansei ta damh mak khou rui mi tuang mbaanv kandih khou nai bammei tingpuk kandih, bunei gaanvchuangc a, dui bangc khou nai bammei khou go kaguay ta, mi tuang mbaanv khou nai bammei puatchei azuh guay ta nang rui damclouna, maansei tei hei nkhamh khou damclouna, kage naimei guay tei nang rui tiilou the. Guangc tuna lung khang nang ruina maansei tei nuhlou the. Bammei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, nang hymdaihmei sw kan e tho. Sei hei Adam kanei Eve ruina swanpui zaeng khou rui paap khou kailou the. Hei tei kumna sei ringc bammei maansei hei zumei ni nang hu khou paap taanv the. Kum sini nang ruina kuaklou dat, kuaklou datna bam e. Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the. Aniu khang kaikhunc gaymei tiiloumei ta thuanc ku e. Church gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku the. Nam gaymei, town gaymei, city gaymei tiilou bammei ta thuanc ku the. Nang hymdaihmei sw kan ni tho. Nang guangcdic daihmei sw kan ni tho. Sei hei aniu chwn khat lung khatna swna huayney e. Sei hei coronavirus khou ruina ryanrana bammei, positive swna bammei, swnu naw nianna bammei, kaniw guay ta hei Ringhpouc nang rui zauc kailouna, tigaylou o, tikuaklou o. Kaniw tuang swnu naw nian tigay datna nang ta thuanc ku dat kan diu. Heina ramh nga, leina lei chat azuh khou ruina swnu naw nianna bammei, diabetes leina, cancer tuang leina, heart tuang, lungs tuang, liver tuang leina lei chat, kapy swmei, kaphay kabaanc swmei, kapumc swmei, azuh guay ta nang tuang healing baanc ta rui kahylouna tigaylou pw tho twna huayney the. Sei lungcsi ryanrana bammei, namuang khatna sini phan ku khang maengna bammei, kaguay ta ni hei Ringhpouc Jisu Khrista ringc bam e twmei kaniw ni thay lana, nang khou ngalanc guangmei sw diu khang, kaniw Poubauhmei Jisu Khrista ta ringc bam kaipouc e twna laalou khang nang rui siamlou pw tho. Sei hei nang khang ruina taanv tana bam gaymei pastor, deacon, missionary, evangelist, akanina thau thau puni Ravguangc nang lat dincna bammei nunc guay khou ni nang ruina siamlou pw tho. Sei hei nang ruina nzianloumei lungc khou aniu khang district gaymei Tamenglong tiilou e, Manipur state gaymei tiilou e, India country gaymei tiilou e, thuanc ku e. Nang hymdaihmei sw kan ni tho. Nagamei zat sw tawmei ta ni thuanc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Mi kaguay ni nchunzaeng alung bam ni khwan nang rui khalou pw tho. Sa hei, mi tuang khwan khou chulouna bammei, kamei kamei kahawmei, heart desire huayneyna bammei nai khwan ni ta ni, kaniw khang kage naimei guay tei suaihiamlou pw diu khang huayney the. Aniu khang tingmik kathuic, tuzaeng khang, pheybaanv khang, kaisamh khang kage naimei guay tiilou bammei ta ni thuanc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Sa hei, aniu chwn khat lung khatna swna, aniu nzianmei maansei zumei khang huayneylou kanmei khou tei nang rui suaihiamlou puni the twmei lwm the. Doctor, nurse guay khou, police khou, volunteer nunc guay khou, authority nunc guay khou ni nang rui na suaihiamlouna, khat le khat ta siamruai sw karina bammei hei Ravguangc nang ta siamruai swlou pi tuang e twmei lwmmei le kazauhna kaniw ni chachuina sw ngam di khou ni khalou ti tho twna huayney the. Aniu khang pu gaymei, now gaymei, na gaymei, puipu gaymei tiiloumei ta ni thuanc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Kumna sa e, January khou tei rui sauna August mphauh hei gayna zayloumei kumna sa e, guang dat nimei tuang ganv azuh khou ni December mphauh hei gayna chaeng zaylou pw diu khang aniu chwn khat lung khatna swna huayney bammei, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang thei lana ringcthau dat kameipu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai the. Jisu zanc khou rui. Amen. Nai the. Asei Sunday lou thuan tuang service sw hei khou rui nganvlou the. Kumna service khou participate swlou kanmei khatni live khou zauclouna bammei, heina ramh nga chulou theiloumei kaguayna, kadamlou chamloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna mphangmei sw puni the twna lwm gay the. Heikumna asei Sunday tingzin pung 7:30 kaimei ganv khou service nai dat puni. Kumna meic guayna kadam tei tingzin ni lou dan cham kho twna tithaylou pi tuang the. Meic guayna ruc khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw puni tho.